Salam alaikum, bonjour, bonjour. Est-ce que tout va bien? Bon, kama video ile nyomba tananatika kwa. Zaman video nakatini ante mi adresse mnura ruesti. Merani Dego Merani Sambava. Partagez video ti. Yitani Meran Sambava. Ndek Meran Dego. An pitiavana zaman'olo ty. Ndek hoano vahoaka ny Sambava. Ndek hoano vahoaka ny Dego. Mazava zio propagandy isika olo mivolagna zay raha ty volagna. Fa niasa vitany fampitsaragna volagna. Maro tota mahazo ny mera. Akambako volagna roy ty. Mahazo mera. Za koa mivolagna mera ny Sambava. Ndek mahazo mera ny Dego zay. Aminaka zegny za tsy Riano tiako. Riano tsy tiako. Mera ny Sambava. Gasy karaha za. Mera ny Dego. Gasy karaha zaho. Za zay olo hitako magnano tsara. Za mivolagna izy. Zay n'olo magnano ratsy, volagninao koa izy amin'ny aratsiany. Mitolotra aminareo za vahoaka ny Dego. Mitolotra aminareo za vahoaka ny Sambava. Fifidianana mandeha. Hitanareo Sambava tamin'ny 2 poulet temps. Hitanareo Sambava amin'ny fotoagna zio. Hitanareo Dego ailagna jiaby igny. Hitanareo Dego jusqu'à amizao io. Karakory nataon'ny Dego tamin'ny merany Dego nitonda Dego. Karakory nataon'ny Dego tamin'ny mera hafa nitonda izy to. Karakory nataon'ny Sambava tamin'ny mera hafa nitonda izy to. Karakory nataon'ny Sambava amin'ny mera joti mitonda izy to. Tsara tsika samby mizaha tsara maso sady mampiasa jely. Sy akadalian'olo amin'ny bonbon, akadalian'olo amin'ny tsara lela. Bon, hidiko za amin'ny Dego tseniky, ambelako Sambava. Abako eo za mipody Sambava. Vahoaka ny Dego, zanatany karaha zany aro. Aviako miaro tananatsika. Aviako za mivolagna. Tsy matapitro alan'olo, tsy matatra kiritin'olo. Dego nakasadinintsika. Magaga za baka le sasa man propagandy. Sy mivolagna raha kotiny laniny izy. Apalan'olo nany. Drindra bora regilazy. Anao midika vie privé n'olo. Izo afa folo koa nandeha l'école mikoragna. Afa folo tsy nandeha l'école mikoragna. Anao mivolagna. Monsieur le maire misy problème amin'ny fanjakana. Misy obolagna atsika. Aza mitokikiny maty ho iso mbela vantriky. Tsy haiko asa hainao zegny, koa gasy anao hainao zegny. Aza mitokikiny maty za fa mbela vantriky eo izy. Misy obolagna zay ho dadiko. Dadiko niteraka babako. Sadignako zegny nafaloson-Jagnahary izy. Dadiko zay mipetraka ka ty dadiko mivolagna. Aza lazafiko izy. Navy tsara zaho eo izy. Nataonay koragna volagna igny. Nataonay azony reto dazy mateva avy ty e volagna. Na ino manao mivolagna zay dady volagna. Aza la o dady. Navy nisaute za teo lastika mihoatra loha ho sauteko. Nono marangitry ho izy. Mandoka lamba ialalagna eo izy. Dadiko niteraka babako. Fagnevo aminaka malemy tsara. Zany eta za viavy tsara ho izy. Joza la volagnin dady. Itsangana mikaiky Zagnahary.
Ndek zaho dady ndek nagnano vity telo. Tsara ni hele izy fa ratsy ny matoy. Tsy nina velo koragna kara lahy tandro zapaka tario matevavy tsy mety mampatsaritsaro elo zaho. Za tsisy tarimy mama sy tarimy baba matevavy ny tarimy za dadiko. Ke raha tsaroviko bora reglazy. Nalo tam place tio aia iro. Anao koa misy olo tianao posigna. Posia. Fa zay vahoakany Dego za matoky zay tsy miala Monsieur le Maire. Monsieur le Maire Davotry Zara. Zay Monsieur le Maire fa ziska farany. Fotony raha nataony hitanay. Raha nataonareo tsy ediky hitanay. Anao mpoerapoera misy tomobily jiaky. Panariatry. Tsy tomobily panariatry mon frère. Nivanganao zizegny tomobily pitondra faty. Nivanganao boka ho anao. Tomobily panariatry ko tianao mbela bokako. Mandalo am devant varavarana nakay eto un jour io tomobily panary fako. So tsy hainao. Insy tomobily panary fako tomobily pitondra hentagna. Tsy ratsy anao nivanga izy. Fa volagna pahitia tsara. Davotry Zara tsara nakaratsy anao bola reglazy ni posy anao. Anao lany. Niany Davotry Zara tampitsy bandanany izy nagnano mandat faroe anao koa zanatany kara izy. Mibegna masonao hitanao Davotry Zara, mibegna maty Davotry Zara hitanao bola reglazy. Tsy kotinanao na politiky. Ni natao dinia volagna boka mivava. Mety tsara aminao magnaboaka zigny fa mety marary Davotry Zara fa anao ndek zandriko zala. Anao ko tsy tia izy. Aza baribary mon frère. Ni nataonao igny midika ny vie privée Monsieur le Maire anao. Niany ninazy. Amareny non. Tsy andiky nisy olo nitondra ho. Faltany Dego Madagasikara io. Na député, na maire, na nino ni boka salama le tampitsy contrat. Tsy mety mamoritiky fo lavalava. Anao jo mbala votondra. Io zakambara koza. Anareo lera Allahu Akbar. Swala milomoe manday agnaty maskriny mivavaka. Alon tena miaraka amin'olo tsy mivavaka mba tsara fô izy. Karaha olo manompo swala isaka minity anareo io tegna tsy manjary amin'ny dunia ty. Hypocrite. Ratsy fô blekera ble le foi. Anareo magnano mikosokosoala halako baro magnano mahazagnahary. Anareo tegna magnapolity dunia ty. Lera misy raha tadiavinareo zaka. Lera misy raha zegny ataon'ny profety. Anareo magnano profety manao tsiritsirana amanao. Asasana amanao. Zegny natao hoe fivavagna fianarinareo mandezaka wakati. Arrête. Karaha to anareo mitsara olo koa mizizy olo zay mizizy anareo koa. Anareo koa misy olo posy anareo. Posy olo nareo. Fa azakaratigna namagna. Fa fivavagnao mabora reglazy anao mivavaka o. Nambara ni imamu nareo tompo nareo zagnary nareo io. Imamu nareo magnambara ko magna propagande asasahana manareo. Idira tokatrano namanareo. Zegny nambarandreo. Anao fa tsy mahay mivolagna. Afodia vava.
Zan volagna tsoeno alako karaha tao anao volagna olo koa anao volagnane matantesa ete matatesa valo kitchen valo nkekitry rangotro monsieur le maire tseliky ny volagna anao olo tsy mivolagna antena aza volagniny volagniny nataonao anao mahazo volagna anao manana droit anao na la famille no jiaby latsika anao maire mety fa za miesily manonona agnarany riany monsieur le maire zegny karaha zegny ke un problème izy so izy lany io c'est pas ton problème si problème non io vie privée nany personnel anao koa voadintsika teny masonao anao tompo fo medintsika teny masonao fa tsisy olo ry izy so mahay raha nataony izy mahay raha tsy nataony izy mahay miala raha nataony izy mahay miala raha tsy nataony fa zay dianao ay mon frère fidiana olo tianao posia fa zay avokany digo atsika za miala monsieur le maire atsika koa niala monsieur le maire kuikuitsika lilafotsika tsy tatatsika mitondro izy tsy mila mbara atsika karakôry ataony lalagna digo karakôry ataony digo ta monsieur le maire nitondro tsy mila mbaran'olo vandy zay tsy za mivolagna ty zalahy Somaili Barabasy tsy namanaro mijaly za abako aby fa fitiavatsika tanjazana antsika mampivolagna za mikoragna aminareo zio na masy mijalijaly na mbala sahiragna zao am tany misy zao fa jalitsika tsy miragna ya anareo mbela sahiragna mampitomaigna antena tianena ro mbo avotro fitiavagna anegny za fa tsy namanareo na mampiasa volanareo fa tsy haiko fa za ndraiky za natany na mampiasa volanareo ariary tsy haiko o zegny hoe 10 000 ariary o 20 000 ariary 50 000 ariary tsy haiko tsy hoe za magnambanimbany fa maromaro taogno ny alako agny fa folo taogno mandilitra ny alako tsara hitako Madagasikara io dego io ke anareo ni ho anareo mahay raha ho anareo ni mihegny ho enareo raha matsara anareo henareo raha tsy maratsy anareo niany al docteur Stéphane ino raha nataonao aminay o fa niany hitandatsaka mahay mambilabalabalibalabalibalabalibalabala andengalatra andengalatra aminay o miala ho kofa tsy mampy anao place ma docteur anao mpitra mandala mamaky tragno agny fa zay mila merane fo tadiavinay Javoto Zara zay tsy miala am Javoto Zara mbala mandat raiky nataony karaha présidentanay io koa taona mandat raiky nataony mandat roe Javoto Zara koa laninay mandat roe Javoto Zara koa automatique lany vahoaka dego Javoto Zara fa tsika jusqu'à farany ambilaro mitatatata makaratsy izy mivolagna zegny hoe raha nataony hitanareo raha nataony hitanareo aza mivadika amin'olo magnano atsika fa fitondragna hainareo sasany tiandea io te meny posonazy fa tsy makaty anareo fa maromaro ny hitanareo tio nandalo anareo fa tsy ambaran'olo vandy anareo boka mampivolagna olo moa zay nefa tsy ty volagna eto za mahita bora réglazy maro maneratsera zay Facebook zay tsy maneratsera fa zay mivolagna karaha ataonanao mivolagna midika vie privé n'olo aza midika vie privé n'olo mbela iagnin'olo anao io mbela wisy dossier anao io bora réglazy tsy tafipetraka anao misy tevore io ataova mibabakindoanao tsara zegny tsona niany waya anao nipetraka lagna jiaby tariny anao nagnano politikinao lagna jiaby tariny
Anao tsy ny fanjakana. Niany anao nijiky. Niasa amin'ny fanjakana. Miprepare anao fandeha moritika anao io. Anao dikana moritika andeha ilefa mandanao tampitry. Volagna pa anao zao fa koa ty mandinia tany andeha ipetrahanao ilifasanao. Fa anao ndiniky monsieur le maire. Monsieur le maire français. Ataova amin'ny loha anao tsara zegny. Monsieur le maire français. Anao zéro anoigny. Andesa tsara place non? Aza mikritika re ihany. Anao zao koa mety monsieur le maire amin'ny lalana karakory ataonao. Havana zegny politique fa monsieur le maire koa tsara midika amin'ny vie privée anao. Anao magnara manjary digo io. Anao zao mampivolagna mua mon frère. Fa zay ty zay masaky mivolagna anao. Masaky mivolagna olo jiaby ihany. Tsaraiky. Sakiny volagny sady saky volagny. Poussé olo poussé non. Anao koa tsy mipousse monsieur le maire tsy mampijaly zay tsy mamparary zay. Fa zay monsieur le maire jusqu'à farany. Vahoaka ny Dego na vahiny voavy anao. Fa elana avion non monsieur le maire atsika. Fanjavavy ry fifidianana monsieur le maire atsika jusqu'à am farany. Ambilay ro mivolagna zay raha volagnindreo magnamia raha aleva. Fa raha nataony monsieur le maire hitatsika. Monsieur le maire atsika ny Dego Javotsizara tsika jusqu'à am farany. Ok, matokanareo Dego za jusqu'à am farany. Horegninareo afatra partagenareo amin'ny vahoaka atsika jiaby Dego. Atsika monsieur le maire jusqu'à am farany. Igny olo tsika. Igny tsy orange. Sady tsy mandariny. Atsika monsieur le maire jusqu'à am farany. Monsieur le maire amin'ny fifidianana isak'olo mandatsika ny vatonazy. Bo itoliky za amin'ny Sambava. Maire ny Sambava. Za mariny anao mon frère na za lavitra anao koa karaha ataony za mariny maire ny Dego. Hitako anao Diaky. Anao Diaky tegna tiako volagniny. Vice président Madagascar ty be tsisy jely bilobe ty. Anao magnano tsara lela. Ino moara vitanao Sambava ho? Netany misy anao nefa tsisy olo makaty anao fa anao nandeha nisy olo lelaka mamira vatomanga na vienao amin'ny place io. Place io tsy ninao. Vice président io tsy ninao. Misy olo hafa tompin'izio fa tsy namendro izy. Tsara enao tsara bekiny. Anao io nandrava. Nandeha nitomoaigny tamy mamira vatomanga. Anao Diaky. Anao ny makaratsy Sambava io. Taminao teo nitonda nina mba nahepantirany kirarony président aby anao lamba lokoleranany jiaby hainao. Zegny hoe Lavany. Zegny hoe Priny Lavany. Zegny hoe Priny Lavany. Tsiny Priny Lavany on. Azovy nagnano aminao. Anao Diaky va monsieur le maire io. Vahoaka ny Sambava. Tsara taon'olo tsy mba maty. Tsy miala maire ny Sambava atsika jusqu'à am farany. Atsika vahoaka ny Sambava havaka na bavara na day mama dadelahy. Maire ny Sambava atsika. Dego maire ny Dego atsika. Aza miala ny maire ny Sambava nareo fa tavelako ny ala maire. Mipody aminareo jaly fa raha vita ny maire nareo io. Sisy olo mavita izy. Fotiny maire io olo miegny andafy fi biafany maso tany andafy izy ataony aminareo Sambava. Fi biafany maire atsika Dego maso andafy izy ataony aminareo Dego io. Ni fedy olo donto tsy mahita maso volinety joby ao nareo. Matinjaly ao nareo Sambava.
Doborana narô sahiragna meranarô. Misy goda canal jiaby sahiragna meranarô. Magnano izy fa tsy vitana agnatsara tanàna io niany. Ko olo magnano izy. Fasanany mbela mera. I tsy président république. Ne président république mbola tsy mavita rake. Itsika mera avita radio. Raha kotiny vita nataony. Boka mera sambava na sambava. Ko tianarô ipody aloto. Tianarô ipody amjaly. Mifidiana mera hafa. Fa tianarô ay anjoso. Midoko am mera narô fa izy ko nivolagna mbela vognono. Mety agnano tsara an'igny koa izy. Kara zegny koa narô digo. Mera narô koa nivolagna mbela vognono tonda narô. Fidiana narô mera narô moavy tsara an'igny koa digo. Zay magniry tanànatsika. Amboara tsara an'igny reko. Koragnanao monsieur le maire za resy lata fa eko anao lehilahy magnano raha. Anao lehilahy niaigna andafy tia tanànanao. Anao nivolagna raha tiako nivolagninao monsieur le maire. Ravoravo fona akaminao monsieur le maire. Maire Roety. Maire Dego. Anao nivolagna. Za koa lany ho anao. Anao tsy mety lany boka monsieur le maire. Terendrakaka io amboary. Anao za ravoravo monsieur le maire zala. Za mangataka amin-Dragnahary monsieur le maire atanao. Lany anao io mon frère zala. Sisy atakanda anao lany poka ndraiky fo anao lany io. Tsisy olo maleo anao digo monsieur le maire. Tsisy maleo anao koa sambava me Judika hely. Aza matoka anao Judika hely sambava fa anao lany. Monsieur le maire digo. Matokisa anao papa fa anao lany. Tsy mety lany anao. Anaza mesalo olo waya Andragnahary agnabo hitany raha jiaby ataony mena ataony joby. Zay tsy miala aminao Judika hely. Zay tsy miala aminao Javotozara. Monsieur le maire Dego. Monsieur le maire Sambava. Maireza mon frère. Nenao magnano raha tsara fo contren'olo. Anao magnano raha ratsy contren'olo. Neniro ataonao anao tsy mety contren'olo. Fa matokisa fa narô tsy mety ho lany fa vahoaka tsy adala. Zay magnamenarô raha leva. Fa fidianagna rendez-vous monsieur le maire Dego. Fifidianagna rendez-vous Judika hely Sambava. Aftra naka igny aminarô raha iaby. Mangataka amin-Dragnahary atsika. Ampiany raha zegny anao monsieur maire Dego. Ampiany raha zegny anao monsieur le maire Sambava. Agnampy atsika raha zegny atsika jiaby. Mbo hazo anarô amin'ny raha irinarô. Izy baka ziska olo. Comme raha tiany raha iriny hazony fo. Fa sisy olo mahazo raha malemilemy moramora. Tsy mety mahevogo mijalijaly anao vo mahazo raha. Fa monsieur le maire mbala mitonda ndraiky anao monsieur le maire Dego. Monsieur le maire Sambava. Eto atsika papa. Aza dignanarô fo zay. Zay makatia narô. Fa zay tsy mivadika aminarô. Hitaneny nataonarô. Hitaneny tsy nataonarô. Maro maire nandalo ta Dego teo. Rangony tirako. Mera hitako. Za tsy mavandy fa mera hitako zala nagnano zala fa naty izy. Zasy lishen. Olo na maty mandry amin'ny tany misy anao zala papa na tsiaro fo amin'ny atsaragna nataonao. Igny mera nagnana Dego ny tane. Akotrany monsieur Jasy Lishen Javotozara ty. Akotrany nandalo teo Pangalitra. Na tsena lia zovy. Ambarako. Nitsangana io. Na tsena zovy. Jasy Lishen. Lalagna jiaby ry Jasy Lishen. Lalagna amin'ny laboratoire Jasy Lishen. Lalagna prison Jasy Lishen. Magnambarako na zovy. Olo tsisy raha vita vavany be. Jo monsieur le maire ma bazary monsieur le maire. Akotrany sasany hainarô. Lalagna jiaby monsieur le maire. Lalagna kolokora jiaby mbala voa monsieur le maire.
Asanay. Mbana vola monsieur le maire tsimanga. Ma kofa tsimenta masun monsieur le maire ma vuzoza ngari. Monsieur le maire. Lane no papa. Aza me salu azam tuk ono fano tsimiti lane. Kada ze ko jidika ele sambava anaro lane. Matuke anaro zaba kwabi. Maireza fa miadi tsimiti kada iton miadi. Ya kada ze bizu na parta ze video mbuito do mon frère Louis. Aza anaro vowoka ko anaro mitsara anaro main meta anaro main simit anaro ramakasara anaro anaro ramakaracha anaro fandaro konvulo aza midgam vi privé nulu karaton jack timeng ta feke makaracha zdikaeli jack char na karacha no zdikael jack char na karacha no nyana no mangala micro jack ibaga fasa no jack makar karachul pour rien makar karachul chimalutu Mangistas lambanul chistas. Atonaru. Pousse ou te no pousse. Place no yu tien no place no mi sulu ava tompe place yu. Fa tu konaran. Ava tompe place yu. Fa uru tompe zu et vana dus na ru van ton de tio. Na mi na ru afa nyane ul stengan tompe ton da izu diak. Midgam vi prevenu manga sa saúl. Vice-presidente. Zat tia zidike, mas tam para varinho não nangatka. Ano kot tia zidike. Afu diam am fono ofu. Cara zen kono bura de glace. Man kuswali madandene riva. Pokrit zaluzi. Monsieur le maire tsal na karatiano. Zet simyale monsieur le maire. Lera non tandatska e non ani sosulenka. Ni pusser no diabo no jolana na mano vilain reka no ko contreno. Si menta. Zat si meno como no. Zat si malenga no buna de glaze, fazam vuli na twitch no. Met vula no coisa ko chimaring. Pusser fulte no pusinga. Faz a cara chega me selemero. Fa me selemero tsar na karacha no. Karazen ko no jack. Pousser não, faz de que ele está de vi privé não, a não custe de merda não e não de entregar, faz de que ele se malenha não, jamais de que ele já, se é que ele só mam na cá, faíta com twitching, se cara do que eu comecei a ler, bem easy, me se ler tom nas, a não bura regular tom não se rei não, a vida não man vulga na tom não, cara zenco não, jack. Fachamba ne fa pultong no fa dima pultong fam nori ba ma yezam vul nga kar zenga fchana ka par taze wa vem do la bu azam dus fan tena mesele medan dego de mesele medan samba parce que dia fa unity que ziska faram positika quoi kar zen bisou bigo bonne journée tout le monde ciao.